Sodak pen alangliphan ingsai pon nangji. কোনোবা কিবা কৈছিলে নেকি? নাই কোৱা নহয়। Lake dak Socheng Dhenta Dumroi along lo. Kardom, neli men Jorsong Ingti, pini neli labangso alam arjan mate laso video kaselam pon lake neli inut pherangke pu kachehok pen le neli bangso alam arjan kaselam pon kali, lake neli Socheng Dhenta arat neli ta pu labangso kachehok pensi neli bangso alam arjan mate a video sitame neli kaselam pon. Jasemet pini labangso video kaselam pon nangkok athe abangke lapuson lo, non hejong pini lo, pini ladak Dumroi Inglong Klampi Cheklangso arong along ilitum amuso lo, ilitum angjir Sunita Teronpi alangli ni arta sitame jumpik lang, alangli arta abangke ningkan 13 lapen kecharli angdeng abangke class 4, phli angdeng anvelang alangli kecharli. Alangli bangso sopi aphansi la adon adon arong arong lang-ok kachojor, kejor aparok mate keche aso ha Samaguri asor, Nagaon district, Samaguri asor abang inut Islam pu amonit abang, ala labangso abongso aphan kacholangremji aphan bor-i ponlo. Lapen labangso abongso aphan det de, anut anut aphan ta lapuson kacholangremji aphan bor-i ponlo pusi pini arong arat atum pen mate nangthandun. Lasi labangso amonit aphan ke ilitum sodak pen itum ingsai ponvek nangji. Non abangke kangsai ponvekji kalisi non abangke case ta pi ponpe detlo. Athe kopi apotlo pulote, la non kesung kephovek la Sunita Teronpi labangso api apo atum abangke kethek kachini ave, lapen tangka maha ave, lapuson lo. Amatsi alanglitum abangke case jongsi pi ponlo pute case kehajir arnivang netum konat pen lo kedunpo, lapen netum case chedan unji aphan konat pen lo, jo lapuson kamatha dokok ajoksi alanglitum ahin pen case pi ponpe detlo. Lapen labangso along ahokpet ilitum mena mata kechokche dokok, ilitum kaningjedunsi lapuson pinak ke case pi pon rinot. Jongsi case pi ponlo pute case kehajir, nane case kechedan unji aphan nanglilong tangka maha doma, lapen nanglilong komat nangcherap ponpo labangso case chedanji aphan. Lapusonsi ilitum pudun rong, therdun rong, hapdun rong, labang kechokchelo don atum. Lapuson kamatha alam inut bak kaningje dokok ajoksi kecheng angko ke jail nangthap pi nangji pusi labangso oso api apo atum ta nelitum pherangke along sitame nangjenlo. Kopi sitame non aphi abangke case ke netum ke pi ponpelo. Kopu alanglitum ke tangka maha ave, case hajir dun imo ave, jo lapusonsi non aphi abangke ningje ponlo. Lasi ahok alanglitum jongjung pu ke alanglitum thekthe chinine. Alanglitum FIR ta alanglitum chutok thek ma thekthe ma. Case ta alanglitum pi thekthe detji. Tangte labangso along ilitum langlor nangpo ma, cherap un nangnelo ma. Nangli ahok neli non bangso video selamlo, neli le case kepipiji, nelisi case pivek nangji pu alamthe kali. Lake nanglitum sitame matha parsik iktha, lapen kadokave sitame matha parsik ik sinang. Lake ahokpet abangke labangso amonit aphan ke athe inutver aphan kali, aphong aphong lapen ehem kevang amonit si ehem asopi aphansi nangcholangrem piji pu kabor-i lapu-an alangli matha plot nangpherere pin pensi ilitum aphan elang plot pensi bangso abangphu, bangso aparok abangke nangklem pilo. Lasi kadokave ilitum sitame hedi cherapdun nang, chetodun nang, neli inutver cherap unji la kali. Nanglitum mata nangcherap nangpo, pu mata cherap nangpo, thek resa to-an bidi sore sitame ilitum cherapsi bangso amonit aphan abangke ilitum ahokpet akangsai kepalongji aphan abangsi ilitum klem nangji. Ilitum compromise abang kali. Ilitum chingki chethan pen chepangsamjin labang kali. Non ke ahok, non abangke, non alomso aphan abangke Rongmongve Police Station asaikhi atumsi alanglitum cheparideng ponlo lapen hadaksi bi ponlo. Tangte case pi ponpe pute nini nithom penlo pute alangli jok pon plotpo. Tangte alangli mo non aphi ilitum aphan elang ropre elang phe. Elang ropvek pu don atum. Lasi kadokave sitame ilitum cherap sinang. Ne bang aso kali iliso, bang jir kali ilingjir, lasi laso kamatha pen neli inutvet ke un-e ahok. Lapen ahemphu hala kesung kephover atum sitame un-e. Alanglitum ta. Sitame ilitum cherap cheto bidi sore chipi nang. Pulote chipilo pulote ilitum chunvekpo don atum, lasi labangso abangke chepangsamri nangnelo, labangke ilitum ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave sitame bor-i sinang pusi nanglitum aphan choningri ponlo. Kardom.